Iya, Umi. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya Allah, kenapa ini ada di sini? Risiko. Orang-orang pasti melewati ini. Mana ini ada orangnya? Jangan sampai ada orangnya. Aduh, di mana lagi nih? Nah, di mari nih. Biar selalu kelihatan sama Kakak Fatin. Ya Allah, taruh di mari nih. Satu lagi. Mantap, mantap. Assalamualaikum. Oh. Mas, yang biasa. Oh iya. Beres tuh bausan nih. Beres. Ini orang ngapain kita obat? Bawaannya banyak juga ya, Pleng ya? Banyak sekali Kakak Bos. Cari ojek satu lagi. Berat. Apa lagi? Bang! Apa lu? Maaf Bang ya, jangan hukum saya Bang ya. Ya ngapa? Ih, itu Bang. Ngomong dulu. Ngomong, nih ngomong-ngomong. Itu Bang, si Bilal kabur Bang. Aduh. Ya Allah, Katro. Ngapa lu biarin Bilal kabur? Ngapa, Katro? Saya hilap Bang. Bangnya kabur dia Bang. Lu anak gua yang kagak bisa diandelin lu ya. Sama kayak lu juga berdua. Aduh, beta kembali. Nah, gua tanya sekarang sama lu. Udah tahu dia kabur. Ngapain lu kemari? Ngapain? Ini yang gua nggak demen. Sekarang gua minta lu cari Bilal. Siap, Kakak Bos, beta cari. Lu jangan, lu nemenin gue. Lu cari sekarang. Saya pergi. Iya, lu pergi. Sekarang, Bang. Iya, lu sekarang, Katro. Alright, Bang Apoy. Alright, anak gua ya. Lu cari capi sekarang, capi berbalik ojek. Cari capi sekarang. Ojek. Iya. Ini amat ya gue punya anak buah. Yang satu oon, yang satu ketawa kagak jelas. Ya Allah. Terus ikhtiar, Fat. Karena kamu yang sudah memutuskan untuk istiqoroh. Siapapun dia, orang itu harus mampu membuktikan kalau dia layak menjadi suami kamu. Iya, Umi. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya Allah, kenapa ini ada di sini? Maaf Kak Fatin, maaf Umi, di meja ada surat buat Kak Fatin. Siapa pengirimnya? Faruk, Umi. Udah deh, Bro Fi. Kagak usah kelamaan mikir. Nanti rezeki Bro Fi dipatok ayam, ya? Tai. Gua bilang kagak ya kagak. Kagak paham-paham lu ah. Ini gajinya gede, Bro. Au. Ah. Assalamualaikum Mang Kandar. Kopi. Serius banget sampai kagak ngeliat saya datang. Waalaikumsalam, Pi. Iya, ini enak sekali. Aduh. Kirain Mang Kandar nyasar. Enggak dong, Pi. Kan Mamang mah sering kesini ngambil kitab-kitab titipan buat pesantren. Kan masjidnya juga deket sini. Oh gitu. Ngomong-ngomong ada apaan Mang Kandar? Oh iya, Pi. Ini ada titipan dari pesantren. Apaan nih Mang Kandar? Pi, jangan dilihat jumlahnya ya. Itu teh dari santri-santri, dari pengajar, juga dari Umi. Aduh, saya teh jadi nggak enak nih Mang Kandar. Alah, Ngerepotin. enggak, Pi. Sampaiin salam buat Umi ya. Iya, pasti. Yang penting mah Ibu Opi cepat sembuh ya. Antum berdua ikut Ana. Siap, udah Ustadz. Ana sudah siap menyambut cinta Dek Fatih. Deh, harus diintip. Assalamualaikum. Itu rumah siapa ya? Bos barunya Bilal kali. Bos baru? Hah, bisa aja. Oke. Tenang. Ntar dia tahu gitu. Boy. Itu si Bilal mau kemana lagi, Boy? Deh, kita usah banyak ngomong. Oke, kita ikutin. Ayo. Cepet. Antum berdua sudah ada yang lihat Fatin belum? Beloman Bang Ustadz. Mungkin di dalam udah Ustadz. Faruk, Naam Umi. masuk. Umi mau bicara. Naam Umi. Allahu Akbar. Ana berhasil. Ana berhasil. Iya Umi. Ana minta maaf. Semua foto-foto yang lain itu yang kamu pasang, tolong kamu turunkan lagi. Iya Umi. Naam. Umi, alafu. Tapi sebenarnya ini bukan ide Ana. Semua ini adalah idenya Gabuk sama Irman. Tapi tenang Umi, Ana akan marahin mereka berdua nanti. Supaya mereka berdua kedepannya tidak berulah lagi. Wah, itu Bilal bener-bener di sini lagi. Tahu, padahal dia udah bebas sih, Boy. Kenapa dia nggak kabur ya? Aduh. Aduh, kakak bos. Jauh sekali ya. Aduh. Kita capek. Iya, Bang. Ada-ada aja, ada-ada aja. Gua mau lamaran si Bilal pakai kabur lagi. Jangan ngomong. Enggak, udah cedeng. Pegal banget. Salam. Tolong minta dulu. Ini juga. Udah ini dulu. Jangan berisik tuh. Ya, lo tau gimana? Siapa tuh? Ah, bodo amat. Dengan gua ngurusin lamaran gue yang mencari Bilal. Dah lo. Beresin, yang ribet. Jambok melawan. Timbang beres begitu doang, ribut aja lo. Beresin bener. Udah, Bang. Assalamualaikum, Mak. Mang. Apa beda dia ada? Waduh. Hah, aneh mati. Katro, kampleng. Iya, Bang. Nah, ini anak kucing ada di mari. Kakak bos, urusan sama ini.